Selamat datang kembali di channel YouTube Kisah Misteri Horor. Pada kesempatan ini kami hendak mengisahkan tentang Pengalaman pertama kali seorang indigo. Seperti biasa, sebelum pemirsa channel YouTube Kisah Misteri Horor menyimak kisah ini, silahkan siapkan cemilan dan dalam keadaan santai. Kalau sudah semua, mari kita mulai mendengarkan kisah ini. Arya, celingukan aku mencari sumber suara itu, tapi tidak ada orang sama sekali. Lalu suara itu terdengar lagi. Arya, kemarilah. Sampai saat itu aku masih bingung siapa yang sedang dipanggil dan siapa yang memanggil. Kukira itu adalah suara orang, jadi aku pun menjawabnya. Siapa kau? dan siapa yang kau panggil, tanyaku. Kaulah yang kupanggil, Ariandra, kemarilah, ikutlah denganku, jawab suara itu lagi. Kini aku baru tahu kalau akulah yang dipanggil, karena selama ini semua orang memanggilku dengan nama Andra saja. Suara bisikan itu terdengar serak, berat, lirih seakan datang dari tempat yang sangat jauh, tapi terdengar sangat jelas seperti bergema di liang pendengaranku. Para pecinta dan para subscriber YouTube Kisah Misteri Horor. Saat ini aku masih bersekolah di bangku TK dan sedang belajar naik sepeda. Sebagai anak yang baru bisa naik sepeda, tentu lagi senang-senangnya dan seakan tidak mau berhenti untuk terus bersepeda. Hingga aku sering bersepeda bareng teman-teman keliling kampung. Seperti malam ini, saking asyiknya bersepeda dengan teman-teman, kami sampai tidak sadar kalau malam sudah larut. Maka kami pun berniat pulang. Saat perjalanan pulang itu, tiba-tiba saja rantai sepedaku lepas dari tempatnya, jadi aku harus membetulkan dulu, teman-temanku ikut menungguku di situ. Dan saat itulah ku dengar suara bisikan memanggil namaku tadi. Kamu lagi ngomong sama siapa? Tanya salah satu temanku. Sapaan temanku itu membuatku sangat terkejut karena saat itu aku lagi konsentrasi mencari dari mana asal bisikan tadi. Sepertinya teman-teman tidak ada yang mendengar suara yang memanggilku itu. Ada yang manggil aku, kalian coba dengar. Lalu ku beri isyarat agar mereka diam dan mendengarkan, tapi sampai beberapa saat menunggu, suara itu tidak terdengar lagi. Siapa yang manggil? Gak ada suara apa-apa gitu kok, kata temanku. Tadi ada kok manggil-manggil aku, kataku. Aneh banget kamu, orang gak ada suara apa-apa, jawab temanku. Udahlah, itu rantainya udah bisa belum? tanya teman yang satunya lagi. Aku gak bisa benerin. Pulang jalan kaki ajalah, jawabku akhirnya. Para pecinta dan para subscriber YouTube Kisah Misteri Horor. Tapi ternyata teman-temanku mulai menggenjot sepedanya masing-masing dan meninggalkan aku. Jadi terpaksa aku pulang jalan kaki dengan menuntun sepeda sendirian. Sebelum jalan, sekali lagi kuedarkan pandangan ke sekeliling dan aku baru sadar kalau saat ini kami sedang berhenti tepat di tanah kosong yang sudah sangat terkenal keangkerannya di kampungku. Pantesan saja teman-teman berlalu begitu saja meninggalkan aku, karena meyang mereka sudah ketakutan duluan. Dengan pelangku langkahkan kaki meninggalkan tempat itu sambil menuntun sepeda. Itulah saat pertama kalinya aku mendengar suara gaib. Sejak saat itulah, aku jadi sering sekali mendengar suara-suara aneh, kebanyakan adalah suara memanggil namaku, tapi masih banyak suara lain yang kudengar, tapi selalu saja tidak ada wujud atau sama sekali. Yang paling sering ku dengar adalah suara tangisan perempuan, suara tawa cekikikan, dan tawa keras laki-laki, suara desisan keras, geraman, bahkan suara berbagai jenis binatang pun sering ku dengar tanpa ada satu jut binatang pun. Tapi akhirnya cuma kuabaikan saja, seperti tidak pernah terjadi apa-apa, karena aku memang tidak tahu harus berbuat apa. Tapi ternyata para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor kemudian bukan hanya suara saja yang kudengar. Seiring pertumbuhanku, lambat laun aku juga bisa melihat sosok-sosok yang tidak jelas seperti suatu bayangan hitam samar saja. Lalu dengan makin meningkatnya usiaku, maka bayangan-bayangan siluet yang sering kulihat itu seakan menjadi jelas hingga aku jadi tahu seperti apa wujudnya. Seperti sore itu, saat ini aku sudah duduk di bangku SD kelas 3. Aku sedang main bola bersama teman-teman di lapangan pinggiran desa yang berbatasan langsung dengan sungai. Saat itulah aku melihat suatu makhluk berbentuk sangat aneh sekaligus menyeramkan. Dia adalah makhluk menyerupai ular yang sangat besar dengan kepala berwujud perempuan cantik. Terdapat semacam mahkota kecil di keningnya. Wajahnya sedemikian halus dan tampak bersinar, tapi ada sepasang taring yang mencuat dari bibirnya. Suara mendesis keras terus keluar dari mulutnya. Aku tidak merasa takut, tapi malah heran, baru kali ini aku melihat makhluk perpaduan manusia dan binatang semacam ini. Yang aku khawatirkan saat itu adalah kalau makhluk itu akan mencelakai kami nantinya. Jadi aku pun mengajak teman-teman untuk pulang, karena waktu juga sudah mendekati maghrib. Tapi jawaban temanku malah membuatku jadi nggak enak. Kamu kalau mau pulang ya pulang duluan aja, dasar penakut orang nggak ada apa-apa kok. Kamu nggak lihat? Itu ada ular gede banget gitu, tuh di pinggir sungai, jawabku. Ular apaan? Gak ada apa-apa juga, tapi kemudian aku jadi sadar kalau teman-temanku tidak ada yang bisa melihatnya. Jadi aku memutuskan untuk memperingatkan makhluk itu agar jangan mengganggu kami. Heh, kau. Jangan mendekat dan jangan ganggu kami, teriakku. Tapi ternyata yang kulakukan malah membuat situasi bertambah menyebalkan. Teman-teman malah melihatku dengan pandangan lebih aneh lagi. Kamu ngomong sama siapa? Kenapa ngomong sendiri di pinggir sungai gitu? Tanya temanku. Aku lagi memperingatkan ular itu agar jangan mengganggu kita. Ular apa? Gak ada ular di situ, kata temanku. Dasar aneh kamu, orang gak ada apa-apa juga, sahut temanku yang lain. Terserahlah, aku cuma gak mau kita celaka, jawabku. Ngomong sendirian kayak orang gila aja, sahut temanku yang pertama. Saking kesalnya, Aku pun memutuskan untuk pulang duluan, aku sudah tidak peduli kalau teman-temanku itu diganggu makhluk ular itu. Dan sejak saat itu teman-temanku seakan menganggapku sebagai orang aneh. Perlahan mereka mulai menjauhiku, tapi aku sudah tidak peduli lagi sama mereka. Para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor. Sampai saat itu aku belum tahu tentang apa yang kulihat dan kudengar. Apakah mereka benar-benar ada, atau cuma halusinasiku saja? Kalau mereka benar-benar ada, termasuk makhluk apakah mereka itu? Aku tahu mereka bukan jenis manusia, karena mereka bisa bergerak sangat cepat dan menghilang begitu saja. Aku teringat omongan guru agamaku, kalau setan itu benar-benar ada. Apakah makhluk-makhluk aneh yang kulihat itu termasuk jenis setan? Aku tidak bertanya pada guru agama karena takut dicap sebagai anak aneh. Saking penasarannya, maka suatu hari akhirnya aku tanyakan hal ini pada ayahku, meskipun terlihat heran, tapi beliau menjawabnya juga. Masih ada banyak makhluk ciptaan Allah selain manusia, salah satu contohnya adalah jin. Jawab ayahku, "Apa makhluk jin ini yang disebut setan?" Tanyaku, bukan setan itu bisa dari golongan manusia juga. Apakah mereka hidup di dunia juga? Tanyaku, iya, mereka ada di bumi, tapi dimensi mereka berbeda atau berbeda alam dengan kita. Jadi, kita tidak bisa melihat mereka, tapi mereka bisa melihat kita. Makhluk yang gak kelihatan itu disebut jin. Biasanya orang menyebutnya makhluk halus atau hantu," jawab ayahku. Kenapa kita tidak bisa melihat mereka, Ayah? tanyaku. Karena mereka tidak badan kasar atau tubuh seperti manusia, mereka juga berada di alam jin atau alam gaib," jawab ayahku. "Tapi kadang ada juga manusia yang melihat hantu, ya," kataku. "Ia itu cuma kebetulan saja, dan wujud yang kita lihat itu bukanlah wujud asli," jawab ayahku. "Kenapa tahu-tahu kamu nanya gitu? Eh, gak apa-apa kok." Ya, cuma penasaran aja, karena aku ingat pelajaran agama yang menyebutkan setan," jawabku untuk menutupi. "Dalam kitab suci kita, jin juga disebutkan. Kok, mereka benar-benar ada, cuma manusia yang gak bisa melihatnya. Para pecinta dan para subscriber YouTube kisah misteri horor." Kini aku baru tahu kalau makhluk-makhluk berwujud aneh yang sering kulihat itu dari golongan jin. Berarti hantu-hantu yang sering dilihat manusia seperti kuntilanak, pocong dan genderwo itu termasuk dalam golongan jin juga. Jadi selama ini aku bisa melihat jin dan makhluk-makhluk yang sangat ditakuti manusia. Satu hal yang pasti, aku belum pernah menanggapi mereka. Ketika mereka memanggil namaku, aku tidak pernah menggubrisnya... Bahkan menoleh pun tidak, apalagi untuk memanggil mereka, belum pernah satu kali pun terpikirkan olehku. <tik> Kalau aku sedang main bersama temanku, kadang aku cuma memperingatkan mereka agar jangan mendekat. Aku memang gak mau berhubungan dengan mereka karena kata hatiku bilang, "Jangan pernah berinteraksi dan menanggapi mereka, dan lebih baik menjauh saja." Saat mereka mencoba mengikutiku pulang, maka langsung aku usir saja dengan isyarat gerakan tangan. Dan syukurlah mereka pergi begitu saja. Kalau mereka nekat mengikutiku, tentu akan kuajak berkelahi sekalian. Tapi untunglah, sejauh itu mereka selalu menjauh. Firasatku mengatakan kalau mereka itu cuma akan menimbulkan masalah saja, bisa mempersulit kehidupanku, bahkan bisa saja mereka mengganggu keluargaku. Sampai saat itu aku nggak pernah menceritakan hal ini pada siapapun, bahkan pada keluargaku sendiri sekalipun, karena aku bingung bagaimana caranya bercerita, khawatirnya aku dianggap gila. Makin kesini, makhluk-makhluk itu seakan makin berani saja, mereka tidak mau pergi hanya dengan diusir pakai isyarat tangan, jadi terpaksa aku harus membentak mereka untuk menyuruh pergi. Dan ternyata selalu saja ada tetangga yang melihatku saat lagi membentak mereka. Jadilah semua tetanggaku menganggap aku ini anak yang kurang waras, sering berteriak sendiri tanpa sebab. Bahkan mereka melarang anak-anak mereka bermain denganku. Hal itu baru ku ketahui saat sore itu. Teman-teman sedang main bola di lapangan, maka aku pun ingin ikut main bola bersama mereka. Tapi baru saja aku datang, mereka malah langsung bubar. Loh, kok udah bubar aja? Ayo main lagi, masih siang nih, kataku. Kata ibuku, "Aku nggak boleh main sama kamu lagi," kata salah satu dari mereka. Anak-anak memang masih polos dan tidak bisa menyembunyikan rahasia. Kenapa nggak boleh? Tanyaku. Katanya kamu lagi sakit, jadi kami nggak boleh deket-deket sama kamu. Sakit apaan? Aku nggak sakit apa-apa kok, kataku keheranan. Ibuku bilang kamu suka bicara sendiri, ngamuk-ngamuk sendiri, jadi ibuku takut kalau kamu akan ngamuk padaku. Aku nggak pernah ngamuk kok, elaku. Aku juga nggak tahu, tapi aku mau nurut sama ibu aja, takut dia marah hantar. Maka mereka pun berlalu dari lapangan itu, meninggalkanku sendirian di lapangan. Sebenarnya apa salahku sampai mereka jadi segitunya sama aku? Tapi pertanyaan itu tidak pernah terjawab. Dan aku pun ikut meninggalkan lapangan itu. Tapi yang namanya anak-anak, tentu tidak berpikiran jelek sama sekali. Dan dalam perjalanan pulang, aku sudah melupakan kejadian tadi. Para pecinta dan para subscriber YouTube Kisah Misteri Horor. Sejak kejadian itu, aku seakan makin dijauhi teman-teman sebaya di kampungku. Aku juga jadi malas bermain dengan mereka. Meskipun memang masih ada beberapa anak yang mau bermain denganku tanpa mengindahkan pesan orang tua mereka, jadi kebanyakan waktuku kuhabiskan di rumah dan bermain bersama Cindy. Adikku, aku cuma bisa menelan semua hinaan dan cacian mereka hingga lambat laun mulai terbiasa juga, bahkan sama sekali tidak menggubris semua hinaan yang ditujukan padaku. Nah. Para pecinta dan para subscriber YouTube Kisah Misteri Horor, itulah kisah misteri dari kami, bagaimana tanggapan Anda mengenai kisah ini. Silahkan tuangkan dalam kolom komentar. Para pecinta dan para subscriber YouTube Kisah Misteri Horor, tentu penasaran dengan kelanjutan kisah ini bukan? Silahkan ikuti bagian selanjutnya esok hari di waktu dan jam yang sama, dengan cara klik subscribe dan juga loncengnya, Agar Anda selalu mendapatkan notifikasi jika channel YouTube ini mengupload video kisah terbaru.